Maswera banji ya Malawi chigawo chino chakumadzulo pa Limpopo FM muli ndine mkozi ndi mulusi wa programu ija imene timaicha nkhanga zaona amalawi chigawo chakumadzulo kuno mwa mangu tikufuna tiyankhule mwachangu kunena kuti amalawi atopa akuyembekezatu kuti amve kuti kodi zosatira za zisankho zikuyenda bwanji. Komano tiyamikire chifukwa chonena kuti voti yanu amalawi simukufuna zona kuti ingopita paderadera. Mmene tinayankhulira mpulogalamu yathu kunena kuti amalawi avotera chipshala ya mtima kunena kuti bola uyuyu achoke, amene atabwereyo ife tilibe naye ntchito. Komano uyuyu achoke ndi cholinga ulamuliro umene tili nawo uchoke. Amalawi ndifuna ndingwayamikira Daliso Kabambe. Ndifuna ndingwayamikira Daliso Kabambe chifukwa chokana kupanga press briefing imene anakonza kuti apange press briefing komano anagwirisa ntchito atupere mulusi. Ndifuna ndayamika Daliso Kabambe angakhale kuti kukanaku kunali kokana chifukwa chopa masapota achipani chicha cha UTM. Choncho tayamikire chifukwa chonoti anakana press briefing imeneyi. Choncho ngakhale apakachere ndi mizu imakumana pansi izo tizitenge tizisiye uko koma tingonena kuti anachita bwino. Koma ngati nkatikati muli kachiwembo kamene kapakali nkatikati mene anthu sakudziwa izozo ndi zikhalire zawo. Amalawi ndizomvesa chisoni chigawo chino chakumadzulo kufuna kukudziwisani ndikuti amalawiso mupereke maganizo anu, mukamvera muperekenso maganizo anu. Yemwe anali activist wamphamvu komanso wotchuka amene wandi abambo Redson Monlo sikumveka kunena kuti akukwezanso manja kundale kucha akufuna akweze manja akuti afuna abwerere ku activist. Maganizo anu amalawi ndotani? Perekani maganizo anu pa social media kuti mwalandira Redson Monlo amene kwa nthawi yayitali munali nawo limodzi ndikuyenda nawo ulendowu pakatikati pa njira ataona kuti zinthu zamba kuthina anakulavulani ndi mphekesera ikunena kuti tu iwo akufunanso abwerere pa ground ngati activist atalephera kukwanirisa zokhumba za mtima wawo zimene anazikonza. Limpopo ndi Comrade Tanywa. Amalawi mtolankhani wathu pa Limpopo FM anaenda mu mzinda wa Lilongwe ndi kukumana ndi anthu amene amapanga pa business ndi kuwafunsa maganizo kuti mukuganiza bwanji malinga ndi kuchedwa kwa kuulusidwa kwa zisankhozi. Choncho Amalawi tatiyeni timve mtolankhani wathu amene ali pa ground kuzungulira mu mzinda wa Lilongwe kumva kunena kuti anthu akuti bwanji za zosatira za chisankho chimenechi pamene chikuchedwa kuulusidwa. Choncho tatiyeni timvere limodzi kuti kodi mtolankhani wathu anacheza ndi anthu wa motani. Tasairatu kumpoto kuno tikuyamba tukumpoto kuno akachedwa kuulusa kuti mina zilankhula manyi ngatawo isi tikuwafuna ndi pang'ono kujobe azipita amene azipita kumpoto kuno tavota kuno siti mafuna kuti kati mpongozi watu anakwatira ko kuno ayi angotenga fodi watu pangongole osatilipira mafodi siti namalize kugulisa siti kumufuna ndi pang'ono azuzandu kuhata deu kuzuzandu kuwatamangisa ndakala fete chakuti iyezi kuwazuza wasapasa ndi chakudya siti kumufuna kumpoto kuno kobaza kati chedosera kuulusa tikuyamba apa tufuna tiyambe matema apo tiyambe kuti aziwe kuti kumpoto si mbali yachakwera mbali yake si yachakwera kuno ni mtalika yega kuno tachita kumpangira dala tavota chikuwawe mpongozi watu wonyasa ngati ameneyo.
ndakupeza kuti ndikufunsa kuti kani yokuza zisankho kuchedwa kulusa zisankho zisatira zimene zachitikiramo zikukhuzana bwanji ndi miyoyo ya anthu makamaka achinyamata ngati inoyi? Ife achinyamata monga akuno tikukhala dandaula kwambiri potengera ndi mmene zinthu zilili mdziko lathu lino, chifukwa kuchedwa kowulutsa zisankho kutipangitsa kuti mabizinesi athu akhale akubwerera mbuyo kwambiri. Monga makastoma athu akumakanika kuti ayende bwinobwino momasuka popewa kuti mwina mwake akhoza kukomana ndizo ziwawa zimene mwina zingachitike mdziko lathu lino. Ndi zinthu ngati zimene zikutipangitsa ife kuti mabizinesi athu akhale otsikirapo kwambiri, chimene chikutipangitsa kuti tizikhala ndi nkhawa chifukwa cha mmene zisankho zikutani kodi zikuchedwera kuti zitule. Koma zinakhala kuti mwina mwake abungu amene akuyendetsa zisankho anakatulutsa mwachangu kuti mwina mwake ifenso tiziona kuti kodi achinyamata atsogolo athu ndikulipanga morani kutengera mabizinesi ang'onoang'ono amene ife tikutani kodi timayendetsa atsogoleri. Ndi mungakone kuti bungwe la MEC kapena limene likuyendetsa zisankho lipange chani kuti mwina zinthu izi zisapitire kumkangube zikuvuta amene zikuvutira panopo? Chimene ine ndingapemphe ndichonena kuti anakakhala kuti mwina apangeko zinthu zachangu potengera ndi mmene nyengo yathu ilili monga madera ang'onoang'ono amene timadalira mabizinesi ang'onoang'ono. Ndikungopempha kuti mwina mwake zinthu zawo azichite mwachangu sitikudziwa kuti mapulosesi awo ndotani, koma chimene tingopempha choti angopanga changu kuti mwina mwake tidziwe kuti tsogolo lathuli likuyenda morani. Chimene ine ndingapemphe ndi chimenecho. Zikumukwambira ifa yocheza nani? Zikumukwambira. Mala sanga tikhabe kucheza ndi anthu ena papa baliso wachinyamata wina amene anayeso akupanga business yake. Timveso maganizo yake kuti atuzotani malingana ndi mmene zinthu zikuyendera maka nkhani yokhuza zisankho. Khani pomwepo kuti mumve maganizo anthu osiyanasiyana timakunyadirani timakulemekeza. Esase zabwino rubi. Okay, ine ndi Crispin Phiri kuchokera ku Limpopo FM ndi kufusa maganizo anthu makamaka pankhani yokhuza zisankho kuchedwa kulusa komanso kuti zikukhuzana bwanji ndi miyoyo ya anthu makamaka achinyamata ngati inoyo. Okay, ifeyo ngati achinyamata zikutikudza kwambiri foti ngati wachinyamata ndifo tamanga patawuni. Ndeno chimene chimachitika apa pasingalowe mtawuni foti tikhozopa zoti mwina mwaiko chitika ziwawa chani ndizikhozovezeka zatani zavula. Komanso panopa ngati mabizinesi athu oti ndamanja awasakuyenda foti makasitomala sakutani sakutuluka mipanda akuopa kuti mwina mwaiko khozochitika ziwawa. Rubiki. Mungapereka uthenga utani kumaka bungwe lokhuza zoyendetsa zisankho, mungapereka uthenga utani kuti mwina atapanga zinthu kuti apange mwina zinthu zoyenera kuti zinthu zikhaleso bwino ngati kale? Okay, ifeyo chimene tingapemphe kuntundako chonde zinthu zimutatani murolutsa mwachangu kuti ifenso tirani tibwere pa ground fo panopa sitingayende tiopa chani kukhozopezeka kuchitika zisokonezo ife tili kotani tili kuyenda komweko. Ndi chimene tingapemphe chonde kuntundako zinthu zomurani mupange mwachangu. Zikumukwambira ifa yocheza nani? Malawi apapo ndi pamene tizichitira panopa tili mu mzinda wa Lilongwe, wa Lilongwe kufufuza kumva maganizo anthu makamaka pankhani yokhuza zisankho. Mukhale pomwepo makamaka pa Limpopo FM kuti mukhale mukumva zinthu zosiyanasiyana. Zikumukwambira. Amalawi umo ndi mmene mtolankhani wathu Crispin Phiri mumzinda wa Lilongwe mmene wachezera ndi anthu kumva maganizo ndi mmene zikuchedwera zosatira za chisankho chimenechi. Amalawi chigawo chakumadzulo kuno ndati ndikuziwiseni kunena kuti Richard Kamoa yomwe ndi wa polisi amene ndi wa PMF komanso ndi bodyguard wa Maigotani Hara ndamene akupanga zikonzero zoyenda ndi anyamata azikwanje komanso kunyamula mfuti ndicho linga chonena kuti ayambise ziwawa mdziko la Malawi. Richard Kamoa yemwe ndi wa polisi wa PMF
ndamene akuyenda ndi anyamata azikwanje komanso ndi amene ali bodyguard wa Maigotani Hara ndamene akukonza kuyenda ndi mfuti. Ndesi ndikudziwa kunena kuti kodi polisi yathu lero yangosanduka polisi yachisawawa. Amalawi yemwe ali ndi milandu yogwiririra komanso yotcha nyumba ya malemu banja la Atambala komanso anaotcha ofisi ija ya UTM amene ndi Agape Kombe lero anali ndi kabungwe kawo kamene angokapanga mosadziwika bwino kamene anali pansi ndi Bili Malata kunena kuti chisankhochi akuti sichinaende bwino Amalawi. Agape Kombe omwe anagwiririra mwana ndikumpasa matenda komanso anaotcha nyumba ndikuphera momwe mu banja la Atambala komanso kuotcha ofisi ija ya UTM akunena kuti chisankho sichinaende bwino, akuti bungwe lawo silili lokondwa koma ali okondwa chifukwa cha kugwiririra mwana amene anamugwiririra kuotcha ofisi ya UTM imene anayiotcha komanso kuotcha nyumba ndi kuotcha Atambala. Iwo ali okondwa chifukwa cha zimene anapanga. Mutha kuona kunena kuti Amalawi kunja kuno tili ndi Amalawi amene amalikonda dziko lawo ndipo tili ndi Amalawi amene dziko lawo samalifunira zabwino, samalikonda koma pofuna kusangalatsa mabwana awo amapanga zinthu zimenezozo. Choncho tikudziwa kunena kuti akupanga izi ndi cholinga chonoti apeze chakudya cha lero. Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndiyamikire amayi Joyce Banda, ndikufuna ndapase ulemu wawo chifukwa chosonyeza kunena kuti iwo ndi kholo amakonda wina aliyense mdziko la Malawi povomereza kuluza asonyeza kuzichepesa kwawo. Mayi Joyce Banda inu mwasonyeza kuti ndinu kholo lokonda ana anu. Ngati panali munthu amene Amalawi akanakhala kuti azithamanga kumapita kumakoti ndi anali Joyce Banda. Tili ndi maumboni ovomerezeka kunena kuti kuchikwawa, kuchirazulo, kuzomba, kumachinga, kumangochi, kurumpi, kunkatabe komanso kuchitipi IMCP amagwirisa ntchito mavoti a Mayi Joyce Banda ndikumawonjezera ku mavoti awo ndipo maumboni alipo chifukwa chonoti anthu anagwidwa. Maumboni tili nawo, maconversation tili ndi mauthenga ochoka kwa ma presiding officer ameke omwewo. Choncho Mayi Joyce Banda ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa chonoti ino mwangobwera poyera ndikuvomereza kunena kuti Amalawi ine zonena kuti muziko muno tizitosana ine zimenezo sindikuzifuna. Ndavomereza kuluza komanso ndifunire zabwino zonse bambo Peter Mutharika. ADPP pachiromwe timanena kuti muthu moneke ADPP, muthu moneke, munthu azikuona pa mavuto, munthu azikuona pa mtendere. Mayi Joyce Banda sopusa, Mayi Joyce Banda sopepera koma chifukwa cha umunthu avomereza kunena kuti iwo tu aluza. Akamalengeza Anabelo Ntalimanja kuti mwawina Mayi Joyce Banda sikuti mumpase iyeyo unduna koma kuchipani kwake ali ndi anyamata atatu amene akuthamanga atengeri mugwire nawo ntchito musakhale ndi nkwizi. Anthu amtundu ngatu muziko la Malawi ndosowa ambiri ndi amene mukwaonawa akupita kumakapanga ma press briefing mwadaladala akuziwa zonena kuti palibe chimene
chimene chingachitike, koma akufuna kuteteza zoyipa ndi zolakwika zimene iwo azichita. Choncho Mai Joyce Banda mwapaderadera ife ali Limpopo FM tikufuna tinene kuti zikomo kwambiri mwalikonda dziko lanu. Munthu cha amapanga makani kunena kuti MCP simene yaluza yayi, koma MCP ndimene yawina. Bambo Richard Chimwendo Banda ayamba kuthawisa katundu wawo ku lodge ija imene timaitcha Ubuntu. Inu nonse anthu amene muli kusalima mutati mupite ku Ubuntu uko mukamva kunena kuti anthu ena ayimisidwa ntchito zavuta kunena kwaka kuti wadya mtoliro. Chipani cha MCP kuli kusagwirizana chifukwa cha mmene chisankho chaendera. Ndikunena pano Amumba nda Chimwendo asemphana chifukwa chonena kuti Amumba akhala kugwiritsa ntchito achambo kumapita kumadera kuti azikasintha mafiga, ndipo Achimwendo akhala kugwiritsa ntchito ababa malondera. Mwatsokayero anthu onsewa anakakumana malo amodzi, iwe kuzatani ali iwe kuzatani. Choncho ku MCP sikuli bwino akungozilimbisa mtima, komanso ndinene kuti yemwe ndi mkulu wa IT kuja ku Malawi Electoral Commission Antingwi ndi amene sopano akugwirisidwa ntchito kuti abwerese chisokonezo kumeneku pouza anyamata a Daud Sulaiman kuti alowe mu system ya Malawi Election Commission ndi kuti awathandize MCP ngati kungatheke kuti mwina atasintha mafiga awiri atatu zinthu ziyende. Komanso ndifuna ndikuziwisena Malawi konse kumene muli kunena kuti social media ya MCP yatumiza ma audio, yatumiza ma picture osonyeza zonena kuti chisankho chili 45%. Zimenezo musaziwerengere. Malawi MCP is trying all the best to reach election, but things they are not working. Ndipo anga khale pa ground palibe chabwino chimene chikuayendera. Chigawo cha kumadzulo ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti apolisi kumadzulo kumasana kuwanakhala pasi kumakambirana kunena kuti amusake Beni Phiri ndi cholinga chona kuti amange. Muzokambirana mmene muna Richard Chimwendo Banda amuanga antintha ndipo akusogolera gulu lonena kuti likamange a Beni Phiri ndi a officer apangani omwe ndi anti-mortar unit, komanso Ntinda ndamene akusogolera gulu lina lachiwiri limene likuyenda. Pali magulu atatu amene ayikidwa pa ground kuti amsake Beni Phiri, ndipo pali gulu lina limene likusogozedwa ndi Ahanania Mbingwani amene wandi Interpol, ndiponso kuli timu ina imene ikusogozedwanso ndi Kasirika amene ali a deputy director wa CID Limpopo ndi Comrade Ntanyo. Chipani cha MCP chikunamizana kunena kuti chipite ku koti kuti chikasume kunena kuti Malawi Electoral Commission sakuyeneka kulengeza chisankho. Koyamba atu mbiri ya Malawi chiyambireni ndalezi koyamba lero kumva kunena kuti anthu ena akufuna akalese akayimise kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lisalengeze chisankho. Tasiyana alengeze timve zimene atalengezezo. Kaanena kuti wawina ndi Phunziro Mvula, Malawi we are going to support Phunziro Mvula. Chovuta ndi chani? Kaya anena kuti awina ndi ma presidential amene ala independent yaja. Ife to Malawi tilokonzeka kuchita support anthu amenewo, koma we are not ready kuchita support chipani chija cha MCP. Chigawo cha kumadzulo pamene tikusiyana Malawi aja Abilali Kalimu amene wandako nsanje lalanje. Abilali Kalimu alonjesa Isaac Majiga aja anapha mwana
ajana pamwana kunena kuti iwo akangolumbiritsidwa apanga chothekera kwayimirira milandu yonena kuti khoti lisamange komatu anapha munthu koma iwo akuti ayimirira. Ndeti titionesane poti ife ndi amene titi tiziyuza DPP yo zochita chifukwa timayuza tu MCP zochita koma sinafune kutimvera. Nde DPP so pamene kulowa mboma ifeyo ali Limpopo tiyuzaso zochita DPP apangireniza Malawi kuti amve kukoma, apangireniza Malawi kumva kukoma, kuchitira siku iliri lomaliza limene Amalawi azibwera kuponya voti akasemphana nanu zochita musazana mizire kunena kuti voti yatani yaberedwa. Limpopo FM with Comrade Tanywa ndikufunireni usiku wabwino. Pachizungu azungu anati good night, muchizungu ananena kuti may God bless you all, I love you.